Wotónolla moille be cóhid asé dé. Wotón hoóde yián be imanor oddók de hoódde hotágan buzí faro dé óile, freedom of religious, political haré hoóde. Hoótte gorom ói uçíbo de tará. Onor observation onuzayi, onottú keén lager híyan? Añára hoóñttu uçíban hoilé, añára ze tarikor mazé ni U Ne Win e ana kók gorí félaiyé, hé tarikor lóti añára start diyóre, ekkada mani historically, añárar freedom of movement, añárar freedom of religious, añárar freedom zetodilla uggúa ekkán decór mazé táke, hín ekdóm Bormar accíram dottor mazé añára nozaní de tolla, añárar rokto zibá asé íba borókor dhíkka doro óigiyoi. Ibáre zudi óre óur mikká tuláito mone hoódde óile, freedom kiyóre hoóde, movement kiyóre hoóde, political haré hoóde, debate haré hoóde, talk show hoóde haré, uggúa uggúa word ottú mani nelai noloiyóre añárar fuaindóre Arkanor ziín niki valuable asé, Arkanor mazé eén hodún sis asé, Mema Nainge hoóde yían, traditional costume loi briwa goré. Dui nomboror mazé Mema Nainge hoóde yían natural resource loi briwa goré. Tin nomboror mazé zaiyóre ethnic identity loiyóre cúndor de tolla ekkán ekkán sis loiyóre saito sailé, ye Mema governmentor bútore añára uggúa to ethnic identity asé de uggúa manúic, Islam loi hoiyóre añáráre deny gorédde yían óiye de. Akkeré miya yían zudi deny gorédde yían óre te añára forward goitto mone hoódde óile, añára youth zedún así, hín beggúnore fottí cók some uggúa joint council banaiyóre óilok, héndilla media campaign or duara óilok, héndilla policy share gorónor duara óilok goi. Zedún camp or mazé fuain así, hítara zudi añára ekkán understanding óiyi de óile, kiyór uore hoilé nizor motherland or uore zudi añára understanding ói faijjí de óile, añárar rokto gorom ói aibó. Ki siníle hoilé ek lomboror mazé culture sina foribó, dui lomboror mazé añárar history sina foribó, tin lomboror mazé añára hondilla koumottú sántak gorí aiccí de hín sina foribó, añára eçé hondilla zindigit así de yían buzá foribó. Ar zudi añára eçé hondilla zindigit accílam de hín zudi understanding óidde óile, zibá uggúa añárar bútore uggúa, añárar ekkán diyanore, añárar ekkán nozoriya lari félar. Mani uçé eén diyum, uçé scholarship diyum, uçé endilla diyum, en hoi ziyán laredde asé, sisíyanore añára kúle kúli ótottú zudi bodolibálla bóli óre añára forward goridde óile, añárar motherland or dam zudi buzidde óile, añárar gó automatically ki aibó? Rokto goromi aibó. Hé hísabe beggún añára hoçé zaigói faijjum bóli hoilé Arkanor mazé zaite añárálla ar honó bandá no táibo. Rokto goromor duara, ibirot gairot aiyónor duara, nizor wotónor dam bicí asé hoódde yían buzónor duara, wotónolla moille be cóhid asé de, wotón hoóde yían be imanor oddók de hoódde hotágan buzí faro de óile, añára zudi héndilla ham inore youth beggúne miliyóre understanding or maiddome, añára, vision ki agottú, mission ki, hín fusár loi loi táki, yar fore zaiyóre añáttu co-founder ibá, añáttu B founder ibá, C founder ibá, ín no hoiyóre, joint council goríyóre zudi añára forward goittó saidde óile, zedún backup lage hín beggín backup ói zaiboi, zedún ekkada maincór ekkada understanding of value of motherland asé hoódde yíano understanding ói zaiboi, yar fore añára youth fuaindór rokto gorom óile argín añára success óibo. Ze koume azazilla forward goríbo, hé koumore Allaye honó eddin noóile eddin azazi hoódde yíanore aní dibo. Toi aní dibolla mehénnot gorí ailde ín youth fuaina. Endilla gorom óibolla motherland of understanding ziyán asé, motherland or ki asé, ziyán dam asé, yíanore añárar youth fuaindóre buzái dile, añí acá gorí de ki gar rokto ki ói aibó de yían. Giya, kúli gar rokto yían gorom ói aibó, añára eçé hondilla hostor zindigit así hoódde sissánoré buzár dóili. Meeting hoóde sisíanottú, meeting goríyore, manúic beggúnore eénte dhaki aníyore, íbaré hoóde motivate gorá. Motivate hoóde íba bicíttú noóile eddin táke de, dui din táke de. Motivate or duara maincór brain ó no loribó, maincór heart ó no loribó. Zudi ge training or maiddome zudi fuain inore zudi motherland understanding hoóde ikká golai dile, hámaka hámaka fuain in bodolibó, hámaka hámaka bodolibálla kucíc goríbo. Hétolla añáráttu becá becí meeting, ham ekkán ó no. Acá goijjum de meeting eri di, ze fuainde motherland understanding training goré, yíanor mazé beggúne zudi join didde óile añára kessú forward goitté asan óibo, ekkán change in añárar bútore aibó.